So mae rhaid i ni wneud rhywbeth teidi am maes glas. Cadwch yn iach, bawb, yn gorff ac uned. Oh my gosh! Ti'n gwbo, nath o ofyn i fi briodi fi. O, wyt ti'n disgwyl e'n dod? Le wych chi? 'Na beth o'n i'n meddwl amdano ti tro cynta. Be', meddwl amdana i tracksuit? Ie. Peth gore i fi a Gwilym i bwrnu o'dd y twba twym. O! O! Fi mor... Honestly, fi mor falch nathoch chi brynu e. O! Nos, nos Wener, Prosecco neu naw yn y twba twym. Woo! O! O! Wedi popo! Ti'n gwisgo masg ar y bws, yym, draig goch. Pam, pam nes di ddewis hwnna allan o bob un patrwm design arall? Wel, mae'n mae, mae just fi, okay. So dwi'n dwi yn rheiddiol o Nigeria, and dwi'n rwan o Ben y Groes. A heddiw maen nhw'n taeru yn bod ni'n byw'n rhy bell. Rhy bell o le, gofynnwn, mewn byd sy'n waeth o well.